Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliki Musalliyan ala nabiyil mustafa Wa alihil mustakmilina syarafa Wa asta'inullah fi alfiyah Maqasidun nahwi biha mawiyah Tukarribul aqsa bilabdin mujazi Wa tabsutul batla biwadin mujazi Wa taqtadiri dan bi ghairi sukti Faikatan alfiyat abni mu'ti Wa huwa bisabkin haidun tadila Mustaujibun sana'iyal jamila Wallahu yakzi bihibatin wafirah Liwalahu fi darajatil akhirah Kalamuna lafdun mufidun kastaqim Wasman wa fi'alun summa harfunil kalim Wahiduhu kalimatun wa qawlu'am Wa kilmatun biha kalamun kad yu'am Bil jarri wa tanwini wa nida wa al Wa musnadin lil ismi tamyizun hasal Bita fa'alta wa atat wa yaf'ali Wa nuni akbilan nafilun yanjali Siwahuma harfu kahal wa fi walam Filun mudari'un yali lam kayasham Wa madiyal af'ali bitamir wasin Binuni fi'lal amri in amru fuhim Wal amru illam yakulin nuni mahal Fihi huwa asmun nahu sahwa hayyaha